Croeso i'r Fringe, gwyl gelfyddydol fwya'r byd. Mae'n denu perfformwyr o ar draws y byd i gyd ac yn wir fel unrhyw un ac unrhyw beth gymryd rhan. Llynedd roedd dros 50,000 o berfformwyr, 2,000 o sioeau a 300 o leoliadau. A'n rhan o hynny, does dim prinder o Gymru yn rhan o'r line-up. O, nawes wir. Ac un Cymro sy'n hen gyfarwydd â Chaeredin yw'r cyflwynydd a digrifwr Tudur Owen. Ac bod ei amserlen yn llawn dop, ges i 5 munud o'i amser iddo fe ddangos i fi ei hoff lefydd yn y Fringe. Wel, pleasant courtier fel mae'n cael ei alw, i mi ac i nifer o'r bobl ydy calon traddodiadol comedi yr wyl, y Fringe. Mae'r enw mawr i gyd wedi perfformio yma. Meddwl ydy, yr holl enw mawr ar hyd y blynyddoedd, Spike Milligan, Paul Merton, maen nhw i gyd wedi perfformio rhyw ben yn ei gyrfaodd yn fan hyn. Ond hefyd mae le da i gyfarfod y bobl ac i siarad ac i ofyn beth maen nhw wedi weld a jyst i rannu'r profiad o'r Fringe, beth o? Pen o'n i'n dechrau dod i Gaeredin, mae yna 15 mlynedd yn ôl, dwi'n cofio'r stryd yma, Cowgate, ac yna fawr o ddim byd yma, yna un fenyw o'r enw'r Underbelly. A fel arall, oedd rhyw hen stryd dywyll oer, dach chi'n isio cerdded ma'n ganol nos, so mae'n dangos, dwi'n meddwl bod hwn yn esiampl o fel mae yr wyl wedi tyfu a wedi treiddio i mewn i'r ddinas o dan y ddinas bron, achos mae'n ffordd sy'n rhedeg o dan y ddinas, mae yna gyfres o bontydd neu, mae yna 2 bont, 2 fwa fawr. Ac ydy mae hwn yn esiampl o fel maen nhw wedi, y ddinas wedi llwyddo i ffindio, neu mae pobl yn llwyddo i ffindio llwyfanna, corneli bach i berfformio i sioia ym mhob man o'r neuadda anfarth yma sydd yn cael ei defnyddio i gyngherddau ac opera fel arfer i just tai tafarna fel dwi'n deud, ogof hyd yn oed. Mae'n arbennig. O ran dy sioe di wedyn, the Factor, beth mae hi amdano wedyn? Wel, dwi'n sôn am fod yn Gymraeg, dwi'n sôn am fy Nghymreigtod, dwi'n sôn am yr iaith. Achos dwi'n crwydro gwmpas yn neud y job yma ers blynyddoedd, ac yn amlach na ffeidiol, the Welsh bloke dwi'n cael fy ngalw ar y circuit, achos dyna sy'n maen nhw'n nabod fi, ddim yn gallu deud fy enw i. Felly mae gennau gymaint i ddeud am y profiad na o fod yn Gymraeg ac yn perthynas ni efo'r Saeson a weddill y byd, ar iaith ag ati. Nes i jyst benderfynu, na i jyst neud sioe am Gymru ac am yr iaith. Mae ar fi'n dechrau, dwi'n drach ma rai fi wedi weld e. Allwn ni fe mewn? Sgyn ti docyn? Wel, mae'n i'n meddwl bod ti'n cael ei wneud fi ni. Na, mae di gwerthu allan. Swn i'n licio medru helpu, ond sgyn S4C ddim o'r clout yn yr Alban mae'n gannau on. Na i weld chdi wedyn. Na i ddeitha chdi sy'n mynd i mynd, oce? Iawn. So, joiwch. Reit, oce. Mae yna gaffi bach rhwng o'n. Rhan, diolch Tudur. Hwblo. Diolch, Tudur. A llongyfarchiadau iddo fe hefyd am dderbyn adolygiadau gwych am ei sioe. Ochr arall y ddinas, ac mae digrifwr Cymraeg arall, Steffan Alun. Enw'r sioe ydy Free Stand-Up Comedy. Erbyn hyn mae'r sioe yn trafod lot o Gymreigdod, sydd ddim yn surprise bod mae hwnna ar y meddwl i drwy'r amser beth bynnag. Mae hwnna bownd o ddod drwy yn y gwaith. Pam ddywesus di ddod i'r Fringe? Beth sy'n arbennig amdani fel gwyl? Mae gen ti gyfle i berfformio mor aml. Ti'n mewn mis arferol, falle gnau rhywbeth fel 15 o gigs mewn mis da. Fan hyn, nes i 5 ddoe. Felly os allu di ymdopi mewn gwyl fel hyn, mae'n mynd nôl a perfformio mewn gigs arferol gweddill y flwyddyn yn hawdd. Roedd y lle yn llawn dop a digon o werthu i'w glywed gan bawb. Sioe ffantastig heno, really hapus. Na'r mwyaf llawn mae stafell di bod. Pawb fel bod nhw wedi hoffi'r sioe, dwi'n meddwl. Felly dwi'n hapus iawn. Ond wrth gwrs yn ymhen, dwi'n meddwl, rhaid fi wneud yn union un peth eto fori. Anyway, goodbye.